Tov buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie taux naaiv norm biauv nor oc, maaih ninh mbuo zoux si jaa nor. Yie mbuo nyei Iu-Mienh zoux si jaa hnangv nor, dauh mienh muoz camv dongh nzoih ziouc jienv yie bieqc naaiv gu'nyuoz mangc ninh mbuo zoux si jaa hnangv nor. Hnangv baac naaiv ih hnoi naaiv yie daaih zaih dien aac, mbaeqv nyei ndorm jipv si jaa naaiv buov naaic yie yaac ziouc mv duqv aqv. Dangh mienh muoz ziouc jienv yie bieqc mangc gaax ninh mbuo hopv diuv haaix deix nor, dauh mienh muoz dongh nzoih camv aac, ziouc jienv yie mangc gaax oc. Laengz zingh camv naaiv mienh muoz buatc oc. Mbuo bieqc naaiv, ninh zungv maaih nzangv maaih cie camv gorx aqv. Nzangv maaih cie camv gorx. Daaih naaiv mbuo bieqc dongh nzoih bieqc naaiv huaav biauv oc. Mv dorh nyei ceix-siouv. Mienh muoz jiex deix mangc deix baav zaav lorqc. Ih hnoi naaiv zoux norm yinh wuic sai hlo gau lorqc, deix hlo sai nor baav zaav. Zoux nzueic wuov. Maiv gorngv joux aqv, hiuv zoux nyei aqv. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh dorn nor gorngv ih hnoi yie mbuo zoux cing-jaa, ih zanc naaiv ninh mbuo maaih ninh nyei gorngv baav zatv leiz. Mbuo dauh kang baav zatv leiz ih hnoi deix naaiv mingh mbuo baav zoux. Mbuo mienh muoz daaih nzauh maaih jienv deix, se mbuo zoux. Mv deix se jaa kaeqv oc, gorx. Yietc zungv se jaa kaeqv naaiv oc. Jaa deix mienh muoz naaiv, ninh mbuo yiem norm studio aqv, studio zoux liuz, ih hnoi naaiv jiex norm se jaa kaeqv dieh zoux. Ziouc dien oc naaiv, deix se mbeix-siouv zingh mienh nyei mienh oc, zoux gong nyei mienh oc. Mv dauh naaiv biauv-ziouv mv dauh. Orv camv gorx se jaax orv laaix. Naaiv dongh hlo hec laaix oc, buatc orv ndaauv. O, nor mingh. O, zien hlo gorx oc, 200 lengh jaan. Mienh muoz mangc gaax naaiv orv ninh. Se nyaah ngauv oc. Orv se ndaauv gorx loh naaiv maah. Hiuv hoc mbuo mbenc daaih bieqc domh diuv oc. Naaiv zoux nor se jaax se dongh naaiv buoqv gauh kouv nyei hnangv oc, dongh naaiv deix mienh muoz. Mbuo tov bieqc dien naaiv biauv mbuo ziouc deix mangc gaax. Ziouc deix naaiv gaax. Jaax orv camv gorx jiex norm hnyouv oc. Yie diex naaiv mbuo zoux yietc norm yinh naaiv se setv mbuo ziex dauh saeng-kuv, ziex dauh dongz aqv. Siec dauh nyei maaih 7800 orv oc, 800 jaax. Maaih jai la'deix buov naaic maaih camv nor fai? Ndaamv camv ndaamv zoqc naaiv nyei se, norm nyei se maaiz 50 jaan. Maaih liuz mbuo nyei mienh jai jauv jienv maaiz, mv zuqc maaiz. Mbuo Iu-Mienh naaiv Việt Nam se mbuo zoux norm si-jaa yinh wuic naaiv suv, muotv nyaanh muotv zinh muotv orv zungv camv oc. Mv deix ziouc deix mangc gaax. Mv deix yangh ngongh orv fai haaix nyungc? Dongh orv, dongh orv, oix jai nongc oc. Hiuv naaiv mbuo mbetc thanh niên laaix, buatc mbuo houh se lonx naaiv ganh ninh mbetc ni. Ziex nyungc laih coic oc, orv laih buov naaiv. Nyungc yaac zoux daaih maaih jienv biangh aqv, nzueic gau naaiv. Mbuo mienh muoz saauv gaax maaih ziouc aqv. I, buo, biei, biaa. Norm hoc naaiv mbuo maaih biaa nyungc lai naaiv mbuo zornc jienv ziepc mbuox hnangv nor. Mv deix naaiv yie mbuo zoux daaih maiv, hitv deix naaiv gorngv i ngaengc si-jaa, faaux liuc hmien naaiv yie mbuo zorqv deix oix jaic daaih, bun mbuo i ngaengc si-jaa, faaux si-jaa. Mbuo si-jaa faaux mingh, mbuo njapv oix jaic, njapv ndau lamh njamv, njapv ndau lamh njamv mv jangx. Yie mbuo sieqv zuqc guoqv yie mbuo zoux hnangv nor aqv, mbuo huaav Meiv Guoqv bung yie ziouc mv hiuv. Huaav Meiv Guoqv buatc ninh zoux yie mbuo zungv zoux nzaaih. Naaiv ga'nyie yiem mbuo hiuv daaih hiuv mbuo gorngv zoux mbiauh tiux nor wuov deix laaix. Yie mbuo daaih lunc naaiv hiuv mangc mbuo yiem diuc jiex dauh mbuo gorngv oc mbuo. Dauh mienh muoz camv oc, mbuo dorh zipv jienv mbuo baaux mbiauh tiux nzunc. Maiv hingv gaih kuh baaux mienh muoz zuov oc. Gorngv naaic mienh buatc camv naaic kou jienv hongh dauh se mbuo ong-suiv oc. Hnangv buangh mbuo mienh muoz, aengx hingv hlo naaiv yie zueiz naaiv, naaiv da'yie jiex mv maengc joux deix se jaa ninh mbuo hopv zaav diuv. Mienh muoz daaih jiex jienv mingh hopv oc, mingh laaix.